Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မယံ သုတ်တုံ ယင်း ဘုန်းတော်မြတ်ကြီး ဟိမဝန္တာ ဆရာ ဂန္ဓဝ် ကပိလမိ ဝနေ ဝတံ သုသု နာဂ ပုရကရော မုခတေ စေတ ပုရမေ စက္ကဝါဠ ပရိစ္ဆေဒ ဘုမျ ပရမဇာနိက ဒသ တေ တိ ပိ ဝ လိဂ္ဂေ နိသိဏေ နိဗ္ဗေနေ တိဋ္ဌေ ရာဂိဏ သ ပရိပဇ္ဇန္တော အသိ နေ ဇ ဝိဝါဒကံ မဟာ ဝိဝါတု မုဒ္ဒနံ ပိတဂ နေ ဇ သုဏကံ တုဝတကံ တု သရဏံ ပုရပေ နေ ဇ ပုရိနံ ဝတု ဘိက္ခုနံ မဇ္ဈဂိ သမယ နာမ ဒဿနံ န မေဃနေန ယဇ္ဈိဝ ဓမ္မာဘိ သမယော ကရံ ကလန္တိ သစ္စာ ဒိဗေန နေ သံ ပိ သာ တိတော ပိ ဝ တသမာ ပိ န ဝဒနေသု မင်္ဂလံ ဝဒတံ ဟိတံ ဝဒ ဗဝိဇ္ဇရန္တော တံ ဧဝံ တတံ ပဏာမဘော။ ဟိမဝန္တာ ဆရာ စီကြီးဆောင်ခံတွင်မှ ရှိရာ ဟိမဝန္တာ ဒေသစာ၏ ကြွရှိတော်မူရာမှာ အာဂင်တော်ဝါ ပြန်လဲတော်မူ၍ ကပိလမိ ဝနေ ကပိလဝ်ပြည် အနိမဟုတို့၌ သုသု နာဂ ပုရကရော သာဟိနေ ဝေနုနေ ပြုပြီး သင်္ဃာယဖြစ်သော ရဟန်း 500 တို့သည် ရှေးရှုပြုအပ်သည်ဖြစ်၍ ဝတံ ဝသံတော် နေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် စေတပုရမေ နေအုံလပြည်နေ့၌ မုဂ္ဂတေ မဂ္ဂ ဥဂ္ဂတေ ဥဒိယစေလဝန္တေသောအခါ၌ စက္ကဝါဠ ပရိစ္ဆေဒ စကြဝဠာမျက်နှာရေကို ပိုင်းခြားပြီး၍ ဘုမျ ပရမဇာနိက မြေပြင်မှ ပထမဇာဘုံတိုင်အောင် ဝါလကေ သောမီများအများ ထွန်းလောင်းယုံမြသောရ၌ ဒသ တေ တိ ပိ တစ်ကြိမ်အစုမှ ခြောက်ကြိမ်အစုတိုင်အောင်လည်း ဝါ တစ်ကြိမ်အစု နှစ်ကြိမ် သုံးကြိမ် လေးကြိမ် ငါးကြိမ် ခြောက်ကြိမ်အစုများလောက်လည်း နိသိဏေ ဂဠုန်နဂါးနတ်များ ဗြဟ္မာ သူရာတို့ တည်ရှိနေသည်ရှိသော နိဗ္ဗိတေ ဖန်ဆင်းတော်မူအပ်သော နိဗ္ဗိတဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် တေ ပရိသတ်တို့ စရိုက်အားလျော်စွာ ပူဇော်ပေးလျက်တည်နေစဉ် အာသံ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတို့တွင် ရာဂိနံ ရာဂပျောက်သောနတ်တို့ အာဂံ ပရိပါဇနံ မပရိပါဇနီယသုတ်တော်များကို၎င်း၊ ဒေါသီနေ ဇ ဒေါသပျောက်သောနတ်တို့ အာဂံ ဝိဝါဒကံ ကလံ ဝိဝါဒသုတ်တော်များကို၎င်း၊ မုဒ္ဒနံ တု မောဟပျောက်သောနတ်ဗြဟ္မာတို့ အာဂံ မဟာဗျုဒ္ဓမဟာဗျုဟာသုတ်တော်များကို၎င်း၊ ဝိတေကနေ ဇ ဝိတေပျောက်သောနတ် ပထမဇာဗြဟ္မာတို့ အာဂံ သုဏကံ သုဏဗျုဟာသုတ်တော်များကို၎င်း၊ သဒ္ဒနံ တု သဒ္ဒပျောက်သောနတ်ဗြဟ္မာတို့ အာ တုဝတကံ တုဝတကသုတ်တော်များကို၎င်း၊ ဗုဒ္ဓိနေ ဇ ပညာပျောက်သောနတ်တို့ အာဂံ ပုရဗေဒံ ပုရဗေဒသုတ်တော်များကို၎င်း၊ ဝတု ဝန်းကျင်က ဘိက္ခုနံ တို့များများစွာ စည်းဝေးလာရောက်ကြသည်ကို မသိကြကုန်သော ရဟန်းတော်တို့အား သမယ ဂဠုန်နဂါးနတ်များ ဗြဟ္မာ သူရာတို့ တည်ရှိနေသည်ရှိသော တသန္တု ပရိသတ်တို့၏ စိတ္တကလဇနနဋ္ဌံ ပရမြတ်စွာ သူငါအမျှ ကြားတော်မူမည်ဟု အခန်းတော်၌ ဖြစ်ခြင်းငှာ နာမ ဒဿနံ မည်ကိုညွှန်ပြသောအဖြစ် အာဇိက္ခေ ဟောကြားတော်မူပါပေ၏။ ယေစေဝံ ယထေ ဧဝံ အကယ်၍ထိုသို့ဖြစ်သည်ရှိသော် န မေဃနေန ဤသို့ ဤမည် လာရောက်မည်ဟု မိ၏ စကားကြားရုံမျှဖြင့် ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို သိခြင်းသည် ကတံ ထိုဖြစ်ရမည် မဖြစ်ရတကား။ ကာလတိ မျိုးမြင့်တွင် ပြားမော့ကျသဖြင့် ခံသူစိတ် နူးညံ့သောစိတ် နိဝရဏကင်းသောစိတ် တက်ကြွသောစိတ် ကြည်လင်သောစိတ် ရှိသည်ကို Hutvā tirobhummye, yatvā tirobhummye သစ္စာဓိပ္ပာယ်န သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို ပြသဖြင့် သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို သိခဲ့သည် hoti ဖြစ်ပါပေ၏။ Vā taṇhaṅga န့ၣ်သော ထိုနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ bhītātiropi မီးနှင့်ပတ်သတိ သုခသမၢဓိ yathābhūta ဉာဏ nimitta ဝိရာဂဝိမုတ္တိဉာဏ်ဖြင့်၎င်း dhammābhisambodho သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို သိခဲ့သည် hoti ဖြစ်ပါပေ၏။ Tasmā ထိုသို့သော မဟာသမယသုတ်တို့ကို နာရသဖြင့် နတ်တို့ bhīti စသည်ဖြစ်သောကြောင့် abhinivāsane dukkhiya pavattane စားသော သင်မူပြုအပ်သောအရာတို့၌ မင်္ဂလာမကောင်းဘဲ ရှားစည်ဝါဖြစ်ကြောင်း ကောင်းမှုမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ကို vadata ဟောကြားသောသူတို့သည် taṃ suttaṃ ဤမဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကို vadabbaṃ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်အပ်ပါပေ၏။ Taṃ suttaṃ ဤမဟာသမယသုတ်တော်ကို sotuṃ နာကြားခြင်းငှာ devā နတ်တို့သည် taṃ သာဓိသံ ထိုတော်ရန်သို့ vicaraṃ vicaraṃ လှည့်လည်သွားလာကြကုန်၏။ Honti ဖြစ်ကြပါပေကုန်၏။ Bho အကြင်တို့ iti သာ ဤသို့သဘောရှိသော idaṃ suttaṃ ဤမဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကို mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါကုန်သောတကား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṭṭhīhi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalabhikkhūhi pubbavassehi satasassino paribhutto sagge kapilavatthusmiṃ saṅgarāme mahāvane sammāṃ sanno sahasehi cakkavāḷehi dasahi ākārappasāsāni sennānaṃ devānaṃ dhammadesanī ārodhikakaraṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ sutvā sabbabhūtehi devehi paṭinanditaṃ sabbarogaparārogānaṃ samanaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantammeva dassitavā ekamantaṃ ṭhānaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyāsamāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamanaṃ dakkhitāya aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahātucittamaddakkho, ujukamakaṃ sudāya ceva nettāni gahetvāna indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ tathāgate, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pāṇā mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā Tāni parittahetuṃ dehatāpi paccayinā. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, dehatāpi paccayinā. Ācikkhassanti bhikkhave devagaṇānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devagaṇānaṃ nāmāni, desessanti bhikkhave devagaṇānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devagaṇā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devagaṇā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ sahassānaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, mārā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva, vessabhū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāragā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭho ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahassaṃ te devā dasasaṃ bhikkhave, suddhā cakkhū viharantaṃ devānaṃ payirupāsati. Citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Brahmadatta nāgarāja nāmāsi. Supaṇṇo khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajiraṇīyā tena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kaṇhakeyyaṃ mahābhismā asurā dānaveghasā vepacitti sucitti pahārādo namucī saha. Tañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve tamasānanā supaṇṇā devā sahalāgū purekātvā suriyaṃ. Supaṇṇā devā suriyamāgū purekātvā nakkhattāni purekātvā āgū paṇṇavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino thanayaṃ āgā pajunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakatha ca yasassino lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavo. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahāsamayasuttā. အမွန်တော်မြတ်ကြီး ဟိမဝန္တာ စရဂန္ဓဝ ကပိလမိဝနေဝတ သုသူ နဂပုရကရော မုက္ခတေ စေတပုဒ္ဓမေ Cakkavāḷa paricchedaṃ bhūmiyā paramaññānikaṃ dasadhāte bhīmāleke nisinne nipiṇṇe ṭhite yakkhiṇā samparibbājato jinesaṃsavivādakaṃ mahāvibhāsumuttanaṃ piṭakaneca suttakaṃ tuvaṭaṃ dussaṭṭhānaṃ purabhedesa puriṇaṃ vatthuṃ bhikkhūnamantakiṃ samayānamā dassanaṃ. Nāpekkhānena ye ceva dhammābhisamayo kataṃ kalanti tesaṃ ādīpena tesampi tādiṭṭho pi vā. Tasmā piṇṇavattānesu maṅgalaṃ vadataṃ hitaṃ vadataṃ vicaranto devā tattha paṇāma vo. ဟိမဝန္တာ စရ ဇီကြီး ဆောင်ခံတွင်မှ ရှိရာ ဟိမဝန္တာ ဒေသစာ၏ ကြွကြည်တော်မူရာမှာ Āgatāva ပြန်လည်တော်မူ၍ ကပိလမိဝနေ ကပိလဝတ်ပြည် အနီးမအုတ်တို့၌ သုဏဂပူရကရော သာ၏နေဝေ နုနယ်ပျိုးပင် သင်္ဃာယဖြစ်သော ရဟန်း 500 တို့သည် ချီးကျူးပြုအပ်သည်ဖြစ်၍ ဝဿံ ဝဿနော နေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် စေတပုဏ္ဏမေ နေဝင်လပြည့်နေ့၌ မောဂတေ မဂ္ဂဥဂတေ ဥဒိယရှင်လဝန်းတက်သောအခါ၌ စက္ကဝါဠပရိစ္ဆေဒံ စကြဝဠာမျက်နှာရေကို ပိုင်းခြားပြီး၍ ဘူမျာပထမဇာနိကံ မြေပြင်မှ ပထမစံဘုံတိုင်အောင် ဝါလကေ သောမီးများများ ထွန်းလောင်းရုံမျှသောအရပ်၌ ဒသဒိဋ္ဌိဘိ တစ်ကျိုက်အစုမှ ခြောက်ကျိုက်အစုတိုင်အောင်လည်း ဝါ တစ်ကျိုက်အစု နှစ်ကျိုက် သုံးကျိုက် လေးကျိုက် ငါးကျိုက် ခြောက်ကျိုက်အစုများလောက်လည်း နိဒ္ဓိနေ ဂဠုန်နဂါးနတ်များ ဗြဟ္မာသူရာတို့ တည်ကြည်နေသည်ရှိသော နိမ္ဗိတေ ဖန်ဆင်းတော်မူအပ်သော နိမ္ဗိတဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် တေ ပရိသတ်တို့ စရိုက်အားလျော်စွာ ပူဇော်ပေးလျက်တည်နေစဉ် အာသံ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတို့တွင် ရာဂီနှင့် ရာဂပြုသောနတ်တို့ အာဂံ ပရိဘာသံ သမ္မာပရိဘာသနိယသုတ်တော်များကို၎င်း၊ ဒေါသီ နေသ ဒေါသပြုသောနတ်တို့ အာဂံ ဝိပါဒကံ ကာလဝိပါဒသုတ်တော်များကို၎င်း၊ မုဒ္ဓနန္တု မောဟပြုသောနတ်ဗြဟ္မာတို့ အာဂံ မဟာဗျုဒ္ဓမဟာဗျုဟသုတ်တော်များကို၎င်း၊ ဝိတေက နေသ ဝိတေပြုသောနတ် ပထမဇန်ဗြဟ္မာတို့ အာဂံ သုဏကံ သုဏဗျုဟသုတ်တော်များကို၎င်း၊ သဒ္ဓနန္တု သဒ္ဓပြုသောနတ်ဗြဟ္မာတို့ အာ ဒုဝတ္တကံ ဒုဝတ္တကသုတ်တော်များကို၎င်း၊ ဗုဒ္ဓီ နေသ ပညာပြုသောနတ်တို့ အာဂံ ပုရဗေဒံ ပုရဗေဒသုတ်တော်များကို၎င်း၊ ဝတ္ထုဝန်းကျင်က ဘိက္ခုနံ လူများများစွာ စည်းဝေးလာရောက်ကြသည်ကို မသိကြကုန်သော ရဟန်းတော်တို့အား သမယ ဂဠုန်နဂါးနတ်များ ဗြဟ္မာသူရာတို့ တည်ကြည်နေသည်ရှိသော တသန္တု ပရိသတ်တို့၏ စိတ္တကလသနံ နတ်ထံ ပရမြတ်စွာ သုခအမျှ ကြားတော်မူမည်ဟု အခန်းတော်၌ ပြုခြင်းငှာ နာမ ဒသန အမည်ကို ညွှန်ပြသောအားဖြင့် အာဇိက္ခေ ဟောကြားတော်မူပါပေ၏။ ယေသေဝ ယနေ့ ဧဝံ အကယ်၍ ထိုသို့ဖြစ်သည်ရှိသော် နာမေဂဏေန ဤသူ၏အမည် လာရောက်မည်ဟု မိ၏စကားကြားရုံမျှဖြင့် ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို သိခြင်းသည် ကတံ အသို့ဖြစ်ရမည် မဖြစ်ရတကား။ ကာလတိ မျိုးမြင့်တွင် ပြာမော့ကျသဖြင့် ခန္ဓာစိတ် နူးညံ့သောစိတ် နိဝရဏကင်းသောစိတ် တက်ကြွသောစိတ် ကြည်လင်သောစိတ် ရှိသည်ကို ဥဒ္ဓဝ သိတော်မူ၍ ညတဝ သိတော်မူ၍ သစ္စာဒိဗေန သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို ပြသဖြင့် သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို သိခြင်းသည် ဟောတိ